Buenos días, papay. Buenos días, waway. Cuentochata willaykuway. Cuentochatachu willayusayki? Ajá. Imachamanta cuentochata munashanki? Malikachamanta. Malikachamantachu willayusayki cuentochata? Ajá. Unay timpukunaña. Ay, watakunañas aqna. Unay timpukunañas huk sipas kasqa karan. Munay sipasi kasqa karan. Uyarishankichu? Arí. Munaysi sipas kasqa karan. Munay simpatikapunis kasqa karan. Munay tomate hina uyayuq. Uyanpi yana qhupuyuq munaysi kasqa huk sipas. Entonces chay sipasqa munaysiya kasqa. Hinaspa riki chay sipasqa aqnapi tiyakusqa llaqtapi wasin kasqa munay mayu ukhupis kasqa wasin. Hinas kasqa munaysi khanka khanka rumikunayuq ichhu ichhukunayuqsi kasqa karan chaysi chaypi malikachaqa tiyasqa karan. Hinaspa qusayuq kasqa karan qhariyuq kasqa karan malikacha. Hinaspas chayllamanta paykunaqa chinkapusqaku karan. Osea manasá munasqachu karan tayta maman tiyananta, mana munasqachu karan qhariq papa mana tiyanankuta munasqachu karan, manapuni munasqachu karan tiyanankuta. Chaysiya paykunaqa chinkarqapusqaku karan, waway. Hinas chinkapusqakutaq karan chayqa aqnata ch'usaqpi tiyasqaku karan mach'ay ukhupi, waway, mach'ay ukhupi yaqapas ankhina hina, anki hina qaqasa kasqa karan chay qaqapi mach'aypi tiyasqaku karan. Hinaspa chay mach'ayllapi tiyanku sapa p'unchaysi wayras wayrarimun qaqakunas ichhukunaraqsi selvayu mayus qapariyamushan sapa p'unchaysi mayu haykuyamushan ñiwakunallas waymiyukun aqnasya chayqa chayllapis chay achupallakunas waymiyukun khishkakunas waymiyukun aqnapis tiyasqaku karan paykunaqa waway. Hinaspasya aqnapi aqnapi tiyashaqtinku tiyashaqtinku ñasya mikhunankupis tukuyakapushanña manañas mikhunankupis kanñachu lliwñas mikhuna apakusqankupis tukurqakapun. Hinaspasya yasta manaña kanñachu chayqa waynaqa ñin riki qharichaqa a ver imatataq ruwasunchis waqmanta kutirusaq wasita hinaspa papanchispa wasinmanta mikhunata aparamusaq hinaspa chaywan kawsananchispaq aqnatas nin qhariqa riki malikachataqa. Chayqa malikachaqa riki ya pues aqnataya riruya nispasya nin. Chayqa qhariqa riki siqayun apurayllaman alistarukun kushka tuta horasta riki maypachachi qhari tuta purikuq qhari wawaq purikunan horasta kushka tuta horasta chay waway tuta purikuq qhari wawa nispaya suwakunataqa ninku. Chaytaqa suwa nisunman riki hinaqa imanchistapas aparunman thanta luq'uchullanchistapas suwaruwasunmanya. Chaypaq ninku suwataqa tuta purikuq qhari wawa. Entonces tuta purikuq qhari wawa anchay purikuy horastata riki runaqa runaqa chay horaschata lluqsiruspa pasan papanpa wasinta mikhuna suwakuq. Hinaspas kushka tuta horaschata sumaqchallatas haykuyurun allqupis kanikamuytas munanpis kanikuytas munan allqu chayqa ñisqa allqu sujita tujiño sujita tujiño aguanta nomás nispasá allqutapis nin riki hinaspasá aqnallamantas haykuyushan haykuyushan chayllamansi papanqa rikch'aramunsiyaw rikch'aramunsiyaw suwa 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 haykumushan wasinchista imataq kayri suwa suwa nispa warminta rikch'achin hachas kasqa chay pampapi chay hachawansi umapi waqtarapun wawanta wawallantaq suwa haykushasqa wawanta sipirapun hachawan hinaspas riki chayqa allinta qhawayuqtinqa kasqa karan wawansiya wawallantaq kapushasqa karan chayqa riki wawallantaq kapushasqa karan chayqa mana ni imata ruwayta atinchu waqayukunsi khuyaytas waqayukun hayk'araqmi hayk'araqmi wawayta sipirukuni munay khuyaytas llakipakun waway. Chaytataq waqayushan hinaspas wawantaqa pakachikapun velachipunsi velanata ruwanku cajonman churayaspas pakachipunku sumaqta hinaspa chay timpukunapiqa waway paykunaqa pakaspaqa allquchatapunis churaq kasqaku allquchata sipispas chay allquchata sipiq kasqaku hinaspas chay allquchata compañachiq kasqaku maypachachu cementerio Santo Campo kashan anchaypi. Chay allquchatawan compañananpaqsiya chay allquchaqa wañuy vidapiqa kansiya huk pasanapaq mayu. Chay mayutasa allqucha q'ipiwasunman. Mana allquchaqa manasya runaq pasayta atinmanchu, allquchaqa pasansiya. Chaypaqsi allquchata sipisqaku. Hinallataqsi huk kinsa llamaq corazonninta sunqunchanta churallankutaq. Hinaspasya pakachipunku aknata pakayapun waqayuspas allin waway karran, allin runa karran, munay waway karran. Ekiraqmi hayk'araqmi kita ruwaruni, ima allqun kani, iman kani nuqa chaymi kita mana allinta pinsayuspa nuqa q'asuruni hachawan. Waqayuspasyam. Mamanpas waqayunsi, wawallay wawa, chaypaqchu nuqa wacharayki, chaypaqchu nuqa sacrificakurani, hinata wañurunaykipaqchu, hina kanaykipaqchu wacharayki, nispasya mamanpas waqayun khuyta. Taytanpas waqayushansi, kipaqchu nuqa churiyarayki, hina wañurunaykipaqchu churiyarayki, imamanmi hamuranki, imapaqmi suwakuranki, chayrayku nuqa sipiruyki waway, nispa waqayuspa kayushanku. Hinaspas riki naqa malikachaqa suyashansi qaqa mach'aypi. Suyashansi wichayta qhawarikun, urayta qhawarikun, sayarintaq tiyayuntaq pasayashansi p'unchawkunaqa iskay p'unchawña, kinsa p'unchawña, tawa p'unchawña, manasá rikhurinchu, manas rikhurinchu. Tiyanñataqsi, sayariñataqsi, purinsi, kancha qhipatas muyurun, uraymansi muyurun, wichaymansi muyurun, kancha qhipata qhawarun. Manas imapas rikhurinchu, kasqanta kutirun mach'ayman, ichukunallas qapariyushan, mayullas qapariyushan, hinatas mayulla puriyushan, qapariyushan, unullas apayamushan rumikunata bunrun, bunrun, bunrun. Wayrallas wayrayushan, imaymanas pasayushan qaqakupiqa waway. Hinaspas riki chaymantaqa yasta pisqa p'unchawña, suqta p'unchawña, qan manas rikhuripunchu, wañuntaq chayqa imatay rikhurinqa. 8 días chayamun, pusaq p'unchaw chayamuqtinñas riki chay na jovenpa wasinpi, waynapa wasinpiqa ruwachinku velanata. Velanata ruwachinku, ofrendatas mast'ayunku mesa patapi munayta t'antakunata, pastelkunata, cañakunata, imaymanatas mast'ayunku chaysi chay kashan riki chay wañuqpaq kharmuntas ofrendata mast'anku. Hinaspas riki chay ofrendata mast'aruspanku aqnapi chay 8 diasmanta waynaqa ripun. Kutipunsi wayna kasqanta riki malikachaman aypan. Malikachamansi chayarun chaysi ñawillanpis rikhuriramun, ñawillanpis muyuramun, haqay lomatas muyuramun. Haqaynatas muyuramun ñawillanpi chayqa haqayqa paychu icha manachu, paychu icha manachu nispas qhawayushan. Yasta paypuni kasqa chayaramun uqhinapaqsi, uqhinapaqsi, manas imaynan karan kay hinachu, uqhinas waway. Imanantaq kaytari nispasa warmiqa riki manas uyanta qhawayachikuyta munanchu, mana uqhinasa. Allquchayuq, imaq allquchata pusamushan, allquchata aysarikamuni. Hinas kay kinsa llama sunqunkunallatan quyaman. Mamanchis, papanchis mana imatapas qumanchu. Aqnatasa uqhinallapaqsi riman chiri chirillata rimaspasa waynaqa malikachamanqa asuyamun. Chaymantas tutamantan hinapi ch'isiyanku tarrinqa waqmanta inti chinkaytas puriripullanku taqsi riki waqmanta chinkallankutaq. Hinaspas chaypiqa malik waqayukushansi waynaqa uqhinapaqsiya uqlarunta hinas purishan chayqa manasá ñannintachu purin. Uqlaruntasa purishan payqa kukuchi ñanqa uqlarunsiya kukuchikunaq ñanninqa chayna uqlarun kishka patanta hina, rumi ruminta hina aqnantas purin. Chaysi chay paqarikun malikay, malikalay, malika, malikitay, malika. Aqnata llaki llakis waqarikun, Chaysi nin malikaqa, imanaqtin tiyaw chhaynatari waqakunki ninsi. Imanaqtin chayqanpis huqllata qunqayllamantan khaynata waqanayrukuwan, imanaruwanchik kanpis ninsi. Imanawanchik kanpis ninsi. Ahinata nishanku chayllamansi ñanpi hamushasqa karan huk machulachawan huk mamalachawan. Chaysi machulachawan mamalachawan chay compañankusa chayqa maytataq waway rishanki kay tuta horastari maypi ima mana allin wayrawanpas imawanpis tupawaq hinari ama ichu nuqa wasiypi qurpachasqayki nispasa nin naqa riki mamalachaqa hinaspasa riki Sipasqa nin, Arí, akna kachun, qurpachawayku, imapis kanman tuta horastaqa paqarini riki ripusaqku, nispasa nin. Chaysi hamuyushanku loma patanta, loma patanta, wayq'unta saykurunku, qhata kinrayta siqarunku, chichu kinrayta, rana rana kirayta mayuta pasarunku, loma patantas puriyushanku. Chayllamansi riki chayankunaman. Wasinman llaqtas kasqa munaypaqsi kay llaqtaqa waway. Chay llaqtapis allqu awllayta qallarimun aw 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 allqus awllayukun nishutas allqu awllayta qallarimun. Chaysi chay mamitacha allqunpas kaniyushansi chay malikacha qharintaqa ap'iyushansi chakinkunamanta chutayushansi pero manas nanachikunchu kay jovenqa manas kay waynata nanarichinchu allqun chaysi nin mamakuchaqa yaw sipas sipas imanaqtintaq allquy mana qhariykita nanarichinchu hap'iyushan muk'uyushan chakinkunamanta manaraqsi nanachikunchu imanaqtinmi waway ninsi. Imanaqtincha kanpis mamitay aqnallatsa nin malikachaqa. Chaymantas ariki allquqa awllayushansya. Awllayushansi allqu khuyaytas allqu awllayushan. Aw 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 llaki llakipaqsi allquqa awllayukushan nispa manchakuysi chayqa mamita nin. Manan allinchu kay ruwasqayki waway. Imatachá huchakuranki qanqa waway. Manapunin kayqa allinchu. Manan allinchu kay ruwasqayki waway. Imacha huchayki tutamantaña yachasun nispas puñupunku. Hinaspas mamitachaqa rikch'aramunsi. Mamitacha rikch'aramun kushka tuta horasta waway. Hinaspas rikch'aruspa qhawarinanpaqsi tawantin esquinapi vela k'anchayushasqa. Velas k'anchayushan. Chaysi nin, Imatataq kay velari k'anchayushan? Manapuni kayqa allinchu, kukuchitaq kashanqa, nispasá nin. Hinaspas riki tutamantanqa map'ashnata tapun rikch'achispa waway, manan allintachu qanqa tiyasqanki, kukuchiwantaq qanqa tiyarusqanki waway, kukuchiwanmi tuta puñusharanki ninasya. Chaysi p'ashnaqa manaña masta pakayta atispa willakapusqa, arí mamitay. Turaywanmi tiyarani, turaywanmi tiyarayku chaymi chinkapusharayku nispas willakapun sipas chayllamansi nin mamita. Ay kunanqa ishkaparapuy waway, qusayki qan huk espejota, huk ñaqch'ata, huk yawritawan chayta apanki waway. Hinaspa maypachachus chay kukucha aypamusunkina chanqanki hinaspan chay kukuchaqa ñawinmanta tukurunqa unuman mallkiman kishkaman nispas nin. Kay t'uqu p'uyñuta qusaq hinaspa kay t'uqu p'uyñu kay t'uqu p'uyñuwan unuta aysamunqa pujumanta aysamuqtin mana unu tajanqachus kutinqa kutimunqa kutin anchiykama way chinkarakapunki nispasa nin. Hinaspas riki chayta saqun kukuchiman. Haway waway aysaramanki unuta nispas nin. Ya mamitay nispa kukuchiqa unu aysaq saqayun. Hinaspas chayllamansi riki sipasqa pasapun etachallas puriyushan chaysi qhipanta kukuchi waqayaspa riyushan khuyaypaqsi kukuchiqa waqan pina pinarispas waqayushan. Malikay, malikay, ama wijch'uwaychu, ama saqiwaychu nispas qhipanta riyushan. Chaysi ayparushan, chikachallañas ayparunanpaq, pisichallaña faltan, huch'uysituchallaña ayparunanpaq, chayllamansi chanqamun espejota waway. Espejotas chanqaramun hinaspa chay espejoqa tukurapun kukuchipa ñanmantaqa espejo quchamansiya tukurun. Hatun quchas manchakuypaq manas chay quchata pasayta atinchu. Khuyaytas chay qucha chawpipi kukuchiqa waqayushan malikay ama saqiwaychu nispasya. Pasarun chay quchata chaymantaqa yapamanta Taqa ayparushan, ayparushan. Chaymanta chanqamullantaq riki, chanqamullantaq ñaqch'ata, ñaqch'ata chanqamuqtinqa ñaqch'aqa kukuchiq ñawpaq tukun waway, montimansiya tukun, montesya manchakuypaqsi montes tukurapun, manas mayninta lluqsiyta atinchu kukuchi, waqayuspas kukuchi, sinas qhipanta waynaqa daliyushan, p'itayushan simaqta, chaymantaqa hasta anchaypiqa ayparapushanpuniña waway, yasta chikachallaña ayparunan faltashan, pisichallañas ayparunan faltashan, chayqa riki pisichallaña faltashan, hinaspas manas imata ñak'aymantas chay centranpa apasqa karan yawrita, chay turqurus chanqamun, chay yawriqa tukurun kiskakunamansi tukurun kiskas waway, kiska ankina kiska kayqa kiska kashan allakuq anchayna kiskakunamansi tukurun p'ata kiskaman imaymana kiskaman, chay chawpipas kukuchu waqayun khuyaytas waqayun waway, kukuchis waqayun malikallay malika ama saqiwaychu chipaqchu chinkaranchis ahinatas riki kukuchiqa waqayun khuyayta waway. Chaymantas Malikaqa ripusqa, chaymanta ripun karu llaqtaman Malika, chaymanta ripuspa chayapun tayta mamanpa wasinman kutiyapusqa karan. Chaysi tayta mamanpa wasinpiqa ajuswan muyuchisqa kasqa wasin, wawan wañupuran chayqa ajustaqa manchakunsiya kukuchiqa waway. Chayqa riki chaymantan chaypiya chay cuentuchanchis tukupun, chaypi tukupun. Hinaspataq riki siempre ninkupuni maytaña rispapas ajuschataqa apakunapunis, ajusqa allinsiya, allinsi ajusqa ima mana allin wayrapaqpas, ima kukuchipaqpas imapas ajuschaqa allinpunis, chaysi ajuschataqa apakunapuni. Chayllan kay cuentuchanchis karan wayqiykuna panaykuna, nuqaykuwanqa tuparikunanchis kamaña. Hinallataq napaykuchata aparichisunchis kay horas tutamantampi waway qhawariwashanchis, uyariwashanchis saqay Departamento Apurímac, provincia de Abancay, distrito de Picherwa, chay llaqtapi. A ver, Kutarma, Huaturo, chay chuqaschapi uyariwashanchis Agustín Jacobe Quispe, Armando Jacobe Quispe, Pipi Jacobe Chulca, E Fortunata Quispe Yupa, paykunapaq kay horasmanta, kay napaykuycha kay Ocongate llaqtamanta pacha waway. Muchísimas gracias. Chayllan chay cuento chanchis karan.